Мына кеше тугаста уга бүтән байлыгы белән туа. Оны без һизмәйбез. Кеше мөст кадерен дә белмәйдер. Шуңа мин ошо байлыгым турында язып үтмәкчемен инде. Мин бай кеше горурланам. Ерем, һуым, илем бар. Иркен һулап яшәр өчен баш өстендә тыныс күгем бар. Мин бай кеше шатланамын. Сәскәгә бай тугай бар. Кушкайдарым уя корыр өчен ялбырап үскән талым бар. Киектәрем үрсер өчен шаулап үскән урман бар. Балыктарым үрсер өчен ялтырап яткан күлем бар. Душман явы килә калһа, мине хаклар халкым бар. Ырыуларым яшәр өчен җир астында байлык бар. Шатланамын, горурланамын. Сәскә аткан илем бар. Кулга кул тотынып яшәр өчен күп милләтле Рәсәй бар. Шуннан һуң менә кешенең яшьлеге була, 20 яшь, 30 яшь, 35 яшьтә ул яшь була. Кеше үзе һизмәй дә кала, ул алыс та торып кала. Шуннан кешенең шундай матур сәскә аткан сагы була. Эшләйем дип тырышып, бала көтәм дип тырышып, шунда янып йөргән сактар, улар яздар һымак кына үтеп китә. Менә минең гомер дигән шигыремдән өзеккезгә. Айдар үткән, йылдар үткән, белмәгәнмен гомер үткәнен, үткән йылдар үзе менән яшьлегемде алып киткәнен. 45 елның аръягында торып калган икән яшьлектә, сал сәсләрен һипай-һипай килеп җиткән икән картлыкта. Картлык минең хезмәт юлым искә төшә сиртә күңелде, 45 елда йәлләмәйсә, 40 алган икән гомерде. Гомер бигрәк кыска икән, үкендереп үтә һиздермәй, агын һыудай ага тулкынланып, кайда киткән дә белгертмәй. Был дөньяга мин килгәнмен икән, яшәр өчен әз генә, гомеремдең сәскә аткан сагы булган, улар булган тик яз гына. Искә алам үткән гомеремде, тормыш ялкындарын кискәнмен, шулай да шатлык бәхеттәре менән олы яшькә килеп җиткәнмен. Үкенмәем үткән гомеремә, эш ширәле булды кулдарым, кешеләргә изгелектәр иттем, тура юлдан үтте көндәрем. Яшәй һине тагы бер гомерде, үтәр инем хезмәт юлында, теләһәң дә килмәй икән, ул кодрәт юк беркемнең дә кулында. Картлык әле яшәү сигет түгел, яшәр өчен өмет итәйек, күңелләрдә яткан матурлыкты, яхшылыкты кешеләргә бүләк итәйек. Яшь сакта язган шигырьләр бар, улар гел мөхәббәт турында, һөю турында. Менә мин һеҙгә яшьтәргә бер өлөшөн генә әйтеп үтәйем әле. Мөхәббәт, һөю ул нимә ул? Һөю ул серле тойғо, аңлатып та булмай һүҙ менән, йөрәгеңә килеп керһә, һурып ташлап булмай ҡул менән. Һөю булһам алһыу сәскә, йөргән юлдарыңа үҫермен, таң елдәре булып, наҙлап ҡына сәстәреңдән һыйпап үтермен. Һөю булһа һалҡын шишмә, янған йөрәгемде һалырмын, һөю булһа ташҡын дәрья, һинең менән бергә ағырмын. Ошо һөйөмдөң көслө ялҡындарын һис бергелтмәй янам эсемдән, ошо һөйөмдө әйтә алмайса, бик ғазаплы төндәр кисерәм. Хәҙер һүнгән инде ул һөйөүҙәр, ҡабат янмаҫ инде ҡабынып, йөрәгемә бөтмәҫ эҙҙәр һалып, хәтерләргә ҡалдым һағынып. Уйҙар артҡа китәһегеҙ. Унда ла бит йөрәгемдә ятҡан серҙәр бар. Тәүге һөйөү, тәүге мөхәббәттең мәңге һүнмәй торған уты бар. Уйҙар артҡа китәһегеҙ. Унда һөйәм һине тигән һүҙҙәр бар. Тәүге тапҡыр ҡулға бала алып, шатлығымда шашҡан көнөм бар. Алдан күп. Уйҙар артҡа китмәгеҙ. Әле күпме эшләйһе эштәр бар. Үткәндәрҙе уйлап, шөкөр итеп, алға атлар көстәр бар. Элек менә армиянан һуғыштан ҡайтмаған бит, йәш кенә ҡатындарҙың
Улар, наверное, гомер буе көткәндәрдер инде. Кешеләр барланышы бирһә, йөрәкләре һыҙлағандар инде. Менә шулардан урынына мин үҙемде ҡуйып ҡараным инде. Ятим ҡалған балаларын йәлләп, күҙ йәштәрен түкте төндәрен. Көндөҙ һалдаттарға ойоҡ бейәләйҙәр бәйләп, һаван һурып үтте көндәре. Киткән юлдарына ҡарап көттө, тиҙҙән ҡайтыр кеүек тойолдо. Һөйөклөһө ишек ҡаҡманы, күп мәртәбә япраҡ ҡойолдо. Бәхетлеләр парланышып, күлдә йөҙгән аҡҡоштар, парлыларға һоҡланды ул, йөрәктәрҙә аҡты һағыштар. Сәстәренә ҡырау төштө, битен һырҙар ҡапланы, өҙлөп көттө, һағынып көттө, йөрәгендә тынғы тапманы. Хәҙер инде көтмәй иртә кистә, ике сәскә үҫә ҡәбер өҫтөндә, көндөҙ елпенәләр иҫкән елгә, серләшәләр кеүек төнөндә. Бәлки шул йәндәр ул сәскә генә булып осрағандар. Шулай.